Sande pa 12 October lakhala tsiku lopambana komanso losayiwalika kwa anthu okonda nyimbo zauzimu mu mzinda wa Lilongwe, pomwe anakhamukira ku BICC kumene gulu loyimba nyimbo zauzimu la Seraphs limakhazikitsa chimbale chomwe mutu wake ndi Woyera. Mwambowu unabweretsa pamodzi magulu odziwika bwino mdziko muno monga Joy Souls, Cadence Acapella komanso katswiri woyimba nyimbo payekha Teresa Pondo. Poyankhula usanayambe mwambowu, wotsogolera mayimbidwe kapena kuti music director wa gulu la Seraphs, Awanangwa Banda, anati ili ndi tsiku lopambana lomwe anthu atsitsimuke kuchokera mu nyimbo zapamwamba zomwe amvere. Tsiku lalero ndi tsiku lopambana. Kukhala ndithu nyimbo zabwino, kulinso ma artist amene abwera abwino ndithu, chifukwa what we wanted to do is kuti we should give back to people who have followed us nthawi yayitali. Takhala ndithu around for almost 14 years or so, ndiye kwakukulu timafuna kuti ndithu timutambane Mulungu, komano tipange choncho mu njira yo yamakono ndithu, very progressive. Komanso kwakukulu, I think ndikuti mmene ndanenera kuti we want to praise God. M'mawu ake, Teresa Pondo, yemwe anali mmodzi mwa ayimbi amene anayitanidwa kudzathandizira mayimbidwe pamwambowu, anati ndi wokondwa kukhala nawo pamwambowu ndipo analimbikitsa oyimba ena onse, makamaka amene amayimba nyimbo zauzimu, kuti ndikoyenera kutumikira Mulungu kotheratu, potengera kuti aliyense adzalandira mphoto kumwamba. Wow, I'm very excited, ma. It was so good and ndinaona mpingo wanga was there, PICC, Vasteso Banda is abusanga, and tinaenjoya kwambiri. Tavina, tapanga worship, tapanga praise, tapemphera, ndipo I had a good time. God knows the future. China chilichonse chomwe tidzapange ifeyo, Mulungu adzatipatsa reward kumwamba. One day tonse tidzamwalira, tidzakhala kumwamba. So I want us to have that in mind, kunena kuti ngati Mulungu anakuyika pansi pano kuti iweyo uyimbe, uyimbe kuti anthu andidziwe, then that's what you should do. Kaya anthu amvera anthu awiri, kaya anthu 1 million, koma iweyo upange cha chomwe Mulungu akuuza kuti upange, because at the end of the day ifeyo we belong to God, but in that you will see the glory of God. Mogwirizana ndi Teresa Pondo, mmodzi mwa oyimba mu gulu la Job Songs a Rogers Mpinganjira komanso mmodzi wa oyimba mu gulu la Cadence a Ray Matekenya anathokoza gulu la Seraphs powayitana kuzayimba pa mwambowu, ndipo anathokozanso anthu omwe anabwera kuzamvera mayimbidwewa. Yeah, we're very happy and tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kuna kuti titenge nawo gawo lotumikira pamene anthu akufalitsa uthenga wa Mulungu kupyolera mu nyimbo. Nthawi zambiri anthu timangoti launch, concert, koma timayiwala kuno ndi how we present ourselves is ndi mmene anthu amamvera. So tinaona tikhale gawo la gulu limene likupanga zimenezi lerolo. Show ya bo, show ya clean, show ya nice. We love the Seraphs. We're always here to support them. Komanso the audience was quite lovely as well. Tapanga nawo engage, tavina, tayimba limodzi. It was a nice event. So we're quite happy to be here. Ian Chiwayula komanso Elube Ching'amba ndi ena mwa anthu omwe tinacheza nawo omwe anatitsimikizira kuti mwambowu unali wa mtengo wapatali zedi ndipo atsitsimuka kudzera mu nyimbo zomwe azimva. Komano uthenga umene ndatolapo ine mu show imeneyi ndiwolimbikitsa kuti pamene tikukhala pa dziko lapansi, tizidziwanso kuti tsiku lina tidzachoka pati pa dziko lapansi kumene tidzapite fe kumwamba, amene Mbuye Yesu watikonzera ya watikonzera malo. Ndipo mwa Yesu muli chimwemwe kuposa china chilichonse. Amene simunabwere lero, mukadzamvanso tsiku lina kuti kuli mayimbidwe, tafulumirani, tazabwerani muzamve kuyimba kwabwino, kuyimba kwa nthetemya. Gulu la Seraphs linayamba mwezi wa August mchaka cha 2011 ndipo chimbale cha Woyera ndi choyamba ku gululi. Kenan Savala, V&V Media, Lilongwe.